Mi nombre es Rita Barajas y yo llegué aquí a esta oficina muy mal, una condición que no podía caminar, y gracias al doctor me ayudó a caminar. El primer día, cuando yo salí de aquí, salí solita caminando, cuando yo entré con la ayuda de mi esposo, y ahorita ya es algo tan diferente. Ya puedo caminar, ya puedo trabajar, ya no tengo ese miedo de poner los pies en el suelo. Y gracias a usted, doctor, y a Dios que me lo puso y que lo vi en redes sociales y dije, él es, y yo sabía que usted me iba a ayudar. Usted